Bueno, despois de 4 meses cumplí la sentencia das vacunas, desparasitación e todo. O seu primeiro paseo na playa. Está flipando. Está flipando. Ai, Chihuahua, Chihuahua. Gannicus. Chámase Gannicus. Mirade que cousa máis. Vamos. Gannicus, ven. Nin puto caso. Vamos. Ai, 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 corre. Antes levei aí as pedras. Vai salir mariscador. Seguro, tío. Estuvo ladrando a unha mincha. Calquera día aínda o come a mincha el. Ala por aí, veña. Busca cangrexos. Busca pateiros, veña, hai que ir pescar con eles. Que cosa máis bonita. Un diaza tremendo. Parou de chover. E aquí estamos na playa de Canido explorando o mundo con el por primeira vez afora na playa. Despois de estar castigadiño na casa, que non podía salir por culpa das vacunas, desparasitación e todo. Por fin salir. Creo que iba a costar moito a playa. A playa vai che gustar. A playa gusta che.